қазақстан, қошемет қайда? Той құтты болсын. Құдашалар, мына кісілер тойдағы ең мықты билейтін кісілер. Жарат, любойы, мықтылар, коллективі болсын, достары болсын. Қай кісімен билейсіз? Айтыңызшы, қай кісімен билейсіз? Ақтөре жеңге. Бәрі. Қай кісі? Мен қарама-қарсы. Қарама-қарсы. Мына кісі ма? Осы кісі? Коллектив. Ортаға тұрып алыңыздар. Ортаға тұрып алыңыздар. Құдаша, қай кісі? Мына кісі ма? Тұрып алыңыздар ортаға. Қай кісімен билейсіз, әпке? Қай кісі? Білмеймін, өздері таңдасын. Мына жастар ғой, жастармен билей берсін. А? Жастар ғой, ана жастармен билей берсін. А? Өнім қарабаға мені. Өбі әппе қоп, қараға жайлы ғой екен деген. Кел. Онда, кім қалысын білесін? Қай кісі? Ау? Ала ғой. Бұйырған осы онда сізге. Жалғызым сен. Егең ұстырмаңыздар. Жалғызым сен. Қай кісі? Мына кісі дейді. Келіңіз. Бірадан ортаға. Мына жаққа тұрмаңыздар. Бір жерге, екеуіңіз бір жерге. Үш кісі қалды. Жақсы білейді. Қай кісі? Қайсың шығасыз? Әсіне беремейді. А, болды. Давай. Тау, ортаға. Нормал, нормал, нормал. Малой, жыртат малой. Мен білем. Ортаға тұрбаңыздар. Ортаға тұрбаңыздар. Так, анандай өлең, мынандай өлең деген жоқ. Музыкант қояды, соған барымы шаш билейік. Кім боласыз? Жұмыстасы. Коллектив. Кім? Коллектив. Өнердегі ұжым. Әбекең жұмыстас. Білем. Кім? Бөле. Бөле. Өнердегі ағасы. Өнердегі ағасы. Группалас. Группалас. Өнердің бірашқасы. Өнердегі бірашқасы. Екеуің жас демейсіңдер ма, қуасың ба?